Okay, then singakhuluma ngokwenzakele that day. Singakhuluma. Malek yonke into eyenzakele that night bekuyiphutha. Mfethu bengiwiki, bengigowa nginento zami. Bengamelanga ngabe ngiphuzile. Siphuzile sadakwa sagcina sesenza izinto bengamela ngabe siyazenza. So ngiyacela mfethu indlulise yonke lento. Mina ngiyakuvuma kodwa ukuthi besidakiwe yebo. Kodwa lokho ukuthi ke lokho esikwenzile bekuyiphutha. Ngiyala. Malik, can we just Cela ungitshele ukuthi awungifuni. Cela ungitshele ukuthi azange uzwe connection phakathi kwami nawe ngalesikhathi senza le yanto. Malik ngiyacela. You've been gone away so long. Since you've been